Pozdrav svima i dobrodošli na mom kanalu. Ovom prilikom ću vam pokazati kako da instalirate aplikaciju koja će otkriti sve pozive neželjene pošte i osobe koje vas zovu sa privatnog broja i tome slično. Pa da počnem. Znači, uđete u Play prodavnicu, a zatim kucate aplikaciju, Call App, evo, vidite i sami, znači, aplikacija se zove Call App Caller ID Block. Znači, ovu aplikaciju Call App Caller ID Block sada ćemo instalirati. Znači, kliknete tu i sačekat ćemo dokle se aplikacija instalira. Vidite i sami, u ovoj aplikaciji zaštitit će vas od neželjene pošte i blokada poziva. Uvijek znaj ko zove. Znači, uvijek ćete znati ko vas zove. Evo, to će ovako izgledati. Kada se neko poziva, znači, u tom slučaju pitat će vam ime i prezime te osobe, broj i grad odakle vas zove. I kad je u pitanju spam i tome slično. Evo, vidite i sami. Znači, kogod vas zove, imat ćete otkriveno, znači, jako je sa privatnog broja. Imat ćete broj te osobe na vašem ekranu prikazan. Evo, provjerava se aplikacija. Prošla bezbedne testove. Znači, evo, možemo sad da otvorim. Aplikacija će vam tražiti da li želite da podesite, znači, Call App kao podrazumijevanu aplikaciju za telefon. Znači, tu kliknete ili Call App, znači, da bude podesi kao podrazumijevano. Tu kliknete. I ovo isto, znači, prihvatite sve što vam je ponudi. Znači, agree i continue. Želite da podesite Call App kao podrazumijevanu aplikaciju za ID pozivaca i nepoželjene poruke. Znači, možete da stavite kao, znači, telefona tu. A možete i da izaberete Call App ili Viber. Da bude samo kao podrazumijevano. Ovo isto izaberete uštede baterije. Broj vaš će se prikazati tu i vi se prijavite onda preko Facebooka ili Google nalog. Evo, recimo Google. Odaberete, znači, vaš Google nalog na koji želite da se prijavite. Evo, recimo, ja ću u ovom slučaju odabrati. I onda tu će vam se prikazati svi vaši kontakti. Kada prijavite se na Google nalog. Znači, ovo drugo, znači, možete da se prijavite jedino na premium, da pređete, to se plaća. Imaćete omogućeno, evo, kliknete tu. Znači, ovdje ćete vidjeti imali spam, vezi poruka, vaše poruke ćete moći da vidite ko vas zove, SMS, također. Isto, ovdje odobrite Call App aplikacije, da budete podesite kao podrazumijevanu aplikaciju za SMS. Podesi kao podrazumijevano. Tu će vam se sve poruke prikazati, nepoznat broj po vas.
i mnogo šta drugo. A ukoliko se prebacite na premium, imat ćete veću mogućnost da možete da vidite sve ostalo, znači, na premium. Evo recimo kao ovdje. Znači vam pokazati kako to izgleda. Evo, ukoliko niste na premium, nego obično, znači samo će biti Caller ID, aplikacija uz spama i SMS poruka, a premium nudi sve. Evo vidite. Znači, ukoliko se pretplatite, imate mogućnost sve ostalo iza profila i da blokirate i sve ostalo što vam ponudi. A kada niste prijavljeni, samo će biti free, slobodno način za Caller ID aplikaciju spam i da blokirate i SMS, znači ukoliko vam neko pošalje nepoželjenu poruku i tome slično. Bilo da se radi o bilo kojoj nepoželjnoj pošti. Tako da to bi bilo sve u ovom klipu. Pretplatite se na ovom kanalu radi još videa koji će biti objavljeni. Pozdrav, do gledanja.